নমস্কাৰ বন্ধু বান্ধৱীসকল ওয়েলকাম টু কম্পিটিশন কেয়াৰ কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্স ডেইলি কন্টেন্ট সমূহলৈ আগবঢ়াৰ আগতে বলক আজিৰ কোড অফ দ্য ডেটো চাই লওঁ we suffer more in imagination than in reality by Seneca and this quote is actually a fact আজিৰ দিনত আপোনালোকে যদি মন কৰিছে a majority of our population is suffering from mental health problems depression আদি কৰি ভুগি আছে আৰু তাৰ আৰত যদি আমি চাওঁ is we suffer more in imagination than in reality it is one of the contributors to that right আমি কি কৰো যি কোনো ঘটনা ঘটা আগতে আমি বেছিকে আমাৰ মনতে ভাবিলো বস্তুটো ভাবি কমপ্লেক্স কৰি পেলাও যাৰ ফলত আমাৰ যেটো মেন্টাল পিস আছিল পিস অফ মাইন্ড আমি হেৰাই পেলাও লগতে আমাৰ হেলথটো এই নেগেটিভ ধৰণে ইম্প্যাক্ট কৰে ৰাইট ইয়াতে আমি জানি থোৱাটো ভাল যে সকলো মানুহৰ মাজতে each and every individual is gifted with an innate ability যিমানে worst condition life এ আমাৰ আলাই নিদিয়ক কিয় কিন্তু আমাৰ মাজত সেই ability টো আছে to bounce back again right হেকাৰণে we have to be courageous to face the reality যি হ'ব we have to face it and we will face it with our courage right কিন্তু আমি কি কৰো বেসিক আমি সাফার কৰো in our imagination যিমান ৰিয়েলিটি টো হ'ব লগা আছে তাতকে অধিক মাত্ৰাত আমি ইমাজিন কৰিলওঁ আৰু যাৰ ফলত আমি বহুত বেছি সাফাৰ কৰো ৰাইট হে কাৰণে rather than suffering in our imagination let's skip that part and move on to the reality let's face it যি হ'ব দেখা যাব আৰু আমাৰ মাজত হে innate ability টো already আছে যেটো মই আপোনালোকক কৈছো therefore we need that a pinch of courage in us to face the reality right all right এখিনি হৈছে আজি টপিক সমূহ যিবোৰ আমি ডিসকাস কৰিম আৰু আমাৰ ফাৰ্স্ট টপিক টো লোৱা হৈছে the Assam Tribune পৰা digital rupee and this topic is important from GS paper 2 perspective also at the same time GS paper 3 ঠিক আছে current context টো হৈছে the first of its kind India's first digital rupee pilot project has commenced on Tuesday joakali with 9 banks including SBI HDFC ICICI Bank etc. issuing the virtual currency for transaction in government securities. Right? আৰু যেটো এবাৰ ফাৰ্স্ট যেটো কমেন্টস কৰা হৈছে যোৱা কালি হেতু হৈছে অন ডিজিটাল ৰূপী টো হৈছে হোলসেল সেগমেন্ট ৰাইট হোলসেল সেগমেন্টৰ ওপৰত এটো পাইলট প্ৰজেক্টটো লঞ্চ কৰা হৈছে and it also announced that the first pilot in the digital rupee যেটো retail segment হ'ব it is planned for launch within a month in select location in close user groups comprising customers and merchant এটা মন কৰিবলগীয়া কথা যেটো হোলসেল সেগমেন্ট হ'ব এইবিলাক আসতে এনেকা ফাইনান্সিয়াল ইনষ্টিটিউশনছ সমূহে পাৰচেজ কৰিব পাৰিব আৰু যেটো ৰিটেইল সেগমেন্ট হ'ব হেখিনি সকলো এভৰি সিটিজেন অফ ইন্ডিয়া they can purchase it alright এটা পৰাপক্ষত এটা বৰ্তমান সময়ত আসলতে এই হোলসেল সেগমেন্টটোহে লঞ্চ কৰা হৈছে ঠিক আছে এটা আমি জানা উচিত what is digital rupee কি হয়নো digital rupee is central bank currency digital currency যেটো CBDC কোৱা হয় or digital rupee is a digital form of currency notes issued by a central bank এটা আমি যেনেকে পইচা হমো 50 rupees হক 10 rupees হক যেনেকে আমি সুব পাৰো ৰাইট তেনেকে আমি ব্ল্যাক সুব নোৱাৰিম এটো ইনটেনজিবল হৈ পৰিব আৰু এটো আসলতে জাস্ট ভাৰ্চুয়ালি হে এক্সিষ্ট কৰিব ঠিক আছে digitally exist কৰিব it is an electronic form of money দেখিছেনে it is an electronic form of money that can be used in contactless transaction it can be defined as a legal tender issued by the Reserve Bank of India right this is the definition of the digital rupee এটা যেতিয়া পৰীক্ষা digital rupee কথা আহিব পাৰে তেতিয়া আপোনালোকে এই কথাখাৰ এই ডেফিনিশনটো মেনশন কৰিব পাৰে এটা ডিজিটাল ৰূপী যদি ব্যাকগ্ৰাউণ্ডটো আমি চাও আমি গম পাম যেটো ইউনিয়ন বাজেট অফ 2022 হয় তাতে আমাৰ ফাইনান্স মিনিষ্টাৰ নিৰ্মলা সীতাৰামন তেওঁ তিতে অ্যানাউন্স কৰিছিলে যে ৰিজাৰ্ভ বেংক অফ ইন্ডিয়া would be rolling out this digital currency very soon আৰু হেতু সন্দৰ্ভতে এতিয়া এটো বৰ্তমান ডিজিটাল ৰূপীটো লঞ্চ কৰা হৈছে ৰাইট এটা আমি এইখিনিতে জানি থোৱাটো উচিত যেটো CBDC যেটো Central Bank Digital Currency it is classified into two types প্ৰথমটো আছে retail to CBDC and would be potentially available for use by all right সকলোৱে ল'ব পাৰিব যেটো মই অলপ আগতে কৈছো যেটো CBDC R বুলি কোৱা হ'ব retail আনটো হৈছে wholesale
wholesale to hoise CBDCW. It is designed for restricted access to financial institution, right? All financial institution homohe hai etu asolte lobo paribo. They will be accessing all this digital rupee. Or jitu retail ase etu ami hokolre lobo parim. Thik ase? What is the benefit of this digital rupee? The digital rupee system will bolster India's digital economy, enhance financial inclusion, and make monetary and payment system more efficient, right? This is one of the benefits of this digital rupee. Dityote, it will reduce the transaction cost, right? Having a digitized currency will make it easier for the government to access all transactions happening within the authorized networks, right? At that transparency lo anibo paribo. Tar pisot ahi goise the lifetime of a digital currency will be indefinite compared to the physical notes. Eto to hoy, right? Aji joti jitu digital physical notes homo তেওঁলোকে ইস্যু কৰিছে হেতু কেবা বছৰৰ পাছত ইমান খিনি আৰু ডিউৰেবিলিটি নাথাকে টৰ্ন হৈ যায় কিবা কিবি হৈ যায় কিন্তু যদি এই ডিজিটাল কাৰেন্সিটো ইয়াৰ ইনডিফিনিট পিৰিয়ডলৈকে এটো চলিব পাৰিব ৰাইট তাৰ পিছত ৰাহি কৈছে CBDC is aimed to complement rather than replace current forms of money and is envisaged to provide a additional payment avenue to users, not to replace the existing payment system. So these are the benefits of this digital rupee. Kintu logote ami concerns khiniu jana usit, right? Ki ase threats hoy pore apunar cyber hacks ito bahut besi hoy ase cyber hacks and threats there's a threat to privacy. So these are some of the concerns or disadvantage of this digital currency. এটা আপোনালোকৰ সকে মনত ভাব এটা হৈছে ডিজিটাল কাৰেন্সিটো শুনিবলে ক্ৰিপ্টো কাৰেন্সি নিচিনাই লাগিছে ৰাইট কিন্তু কথাটো হল ডিজিটাল কাৰেন্সি আৰু ক্ৰিপ্টো কাৰেন্সি মাজত আছে বহুত ভাষ্ট ডিফাৰেন্স আছে কি আছে আমি জানি থোৱাটো ভাল কাৰণ এনেকুৱা যেহেতু ডিজিটাল কাৰেন্সি ইমানকে ওলাইছে বহুত নিউজত ওলাইছে এনেকুৱা ধৰণৰ প্ৰশ্ন হাই প্ৰবাবিলিটি থাকে ৰাইট মেইন ডিফাৰেন্সেস খিনি আমি জানি থলে আমাৰ এক্সামত লিখিবলৈ বেছি সুবিধা হ'ব প্ৰথম কথাটো হৈছে যেটো ডিজিটাল কাৰেন্সি হয় ইট ইজ ফুললি সেন্ট্ৰালাইজ যত ক্ৰিপ্টোকাৰেন্সি আসলে ফুললি ডিসেন্ট্ৰালাইজ কোনো এটা ব্যাকিং নাই whereas ডিজিটাল কাৰেন্সি এটা ব্যাকিং থাকিব যেহেতু এই ক্ৰিপ্টোকাৰেন্সি সমূহৰ ইমান এটা ব্যাকিং নাথাকে ডিসেন্ট্ৰালাইজ হয় হেকানে আসলে ইট ইজ মোৰ ভলাটাইল ইন নেচাৰ whereas ডিজিটাল কাৰেন্সিটো ইমান ভলাটাইল নহব যেটো ভ্যালু পুট কৰা হ'ব হিমানতে থাকিব ঠিক আছে excessive bahi na jay excessive torle gusi na jay tenoka bor porapokkhot dekha poa na jabo logote ei digital currency asote kisman legal frameworks it will be surrounded with whereas cryptocurrency tenoka kunu dhornor legal frameworks homo nai thik ase hekane ei cryptocurrency homohor misuse to besi dekha poa jay all right tar so is transaction directories is kept secret so it is kept secret whereas cryptocurrency jikhini transaction directories is visual to all hokolu sabo pare and the last one and the most important one due to digital currency hobo it is not encrypted whereas cryptocurrency it is highly encrypted so these are the major differences between digital currency and the cryptocurrency right it exam perspective jodi amak khude what is the main differences between what are the contrast features of digital currency and cryptocurrency tita ami e khini asole mention koribo parim all right now what is the future prospect of this digital currency going forward other wholesale transaction and cross border payments will be focused on the future pilots based on the learning from this pilot yet kenege ki hobo kenege roll out hoise manuhar ইয়াৰ প্ৰতি আগ্ৰহ কেনকুৱা আমি আসলে এই পাইলট launch to pai gom pam thik ase and based on this launch baki homo further jikhini ahibo laga hobo hekini upor ami bonabo parim je ki kora usit all right to build a CBDC ecosystem it may and make it sustainable it is essential to address all existing issues and for CBDC to act as a tool for inclusion by solving the problems through innovation right এই CBDC যেটো ইকোসিস্টেম আনিবলে হলে and to make it sustainable যেটো already থকা কিছুমান threats হমু আছে right যেনেকে ধৰক হ্যাক কৰিব পাৰে right to privacy এবিলাক ব্রিচ কৰিব পাৰে হে বস্তুখিনি it's high time to tackle all these things right now right it's very need of the hour to be honest
ৰাইট এটা আমাক ডিজিটেল আৰ্মি প্ৰয়োজন হৈ আছে সো যেতিয়া এইখিনি টেকল কৰা হ'ব তেতিয়া আৰু বেছি এই ইকোসিস্টেমটো আমি বুষ্ট কৰিব পাৰিম তাৰ পিছত কোৱা হৈছে there is also a need for strong cooperation right strong cooperation of বহুত দৰকাৰ between government agencies and regulatory bodies so that a balance is maintained and a proper data or information collection framework is implemented that oversees the ecosystem all right okay and based on this topic a particular prelims based question has been brought up kindly a question to attempt koribo moving forward our next topic is taken from the Sentinel Assam and Amur Falcon and this topic is important from GS paper 3 perspective and also etu prelims ot ahibo pare thik ase current context to hoise Amur Falcons began to arrive in Manipur after traveling over 20,000 kilometers bhabokso kiman besi teologe travel kore এটা কি হয় Amur Falcon ইয়াৰ বিষয়ে আমি ভালকে জানি লওঁ আহক সাইন্টিফিক নেমটো হৈ পৰিছে Falco amurensis ঠিক আছে আৰু লোকেলি যেটো মণিপুৰত তেওঁলোক আখৈ পুণ্যা বুলি কোৱা হয় Amur Falcons are the world's longest traveling raptors right তেওঁলোকে হাতাইতকে দীঘলীয়া বাট আসলতে তেওঁলোকে ট্ৰেভেল কৰে They start traveling with the onset of winters each year. The birds arrive mainly in Manipur, Nagaland, on its southbound migration from breeding grounds in North China, Eastern Mongolia, and Far East Russia, en route to its wintering grounds in South Africa. Right? Teloke asole winter is South Africa dahikini tate bokhobas kore. The one-way journey via India is about 20,000 kilometers long and the bird do this twice a year. That means 40,000 teologe travel kore. Just imagine kiman massive kore hoine. Can we just pause for a second and appreciate our nature? Ami bhabu je ami bahut kosto kori aso thrive koribole but kiman nature prokriti iman enokake dagi dhorise je teologe thrive koribole kiman besi kosto kore hoine iman dur bat loi ahe therefore nature is this amazing right They spend 3-4 weeks in many parts of Manipur to build fat reserves by preying on termites that emerge around this time. Aru jodi conservation status kotha sao, jetu Wildlife Protection Act 1972 ontorgot teolokok schedule 4 asolte dorja dia hoise. Aru IUCN red list hondobot they are placed in the least concern status. All right. Eya hoise Amur Falcon. Eya hoise amar Bharat. Right? আৰু এখিনি হৈছে চাইনা আছে ইয়াত মংগোলিয়া আছে আৰু ইফালে ৰাছিয়া আছে সাইবেৰিয়া আছে সো বেসিক্যালি Amur Falcons সকল তেওঁলোকে they breeds in this eastern parts of Russia and north eastern parts of this China right ইয়াতে তেওঁলোকে ব্রিড কৰি যেতিয়া এই উইন্টাৰ আগমন হয় আৰু তেওঁলোকে ইয়াপা ট্ৰেভেল কৰি আমাৰ ভাৰতৰ যেটো মণিপুৰ এণ্ড নাগালেণ্ড জাগা আছে এই ৰাজ্য সকলত আহি ইয়াতে অকমান ষ্টেচন টাইপ ফিল কৰে ইয়াতে আহি তেওঁলোকে হি ফ্যাট ৰিজাৰ্ভস বিলাক বনাই লয় ইয়াত তেওঁলোকৰ যিখিনি খাদ্য সমূহ ইয়াপা তেওঁলোকে নিজকে ফিড কৰি হে যেটো দূৰ যাত্ৰা আহিব হেটো নিজকে ফুয়েল কৰি লয় ঠিক আছে আৰু লাষ্টত গৈ কিনি এই সাউথ আফ্ৰিকা এই জায়গাটো কাটে তেওঁলোকে বসবাস কৰে ৰাইট এনেকে তেওঁলোকে বছৰে দুবাৰকে কৰে 20,000 kilometers per year তেওঁলোকে ট্ৰেভেল কৰে so this is the tracking route of this Amur Falcon ঠিক আছে এটো migratory route হয় and based on this topic a particular prelims based question has been brought up and if I'm not wrong a question to asole prelims oto hudisile most probably previous year prelims samohot aru yate jitu koa hoise which state is known as the Falcon capital of India eto kintu Manipur nohoy eta hint dit hoiso all right Okay, moving forward, our last topic is taken from the Assam Tribune, Hati Bondhu. And this topic is important from GS paper 3 biodiversity honorable, also at the same time GS paper 5 Assam issues. Is it article to yet kwa hoise the selfless efforts of the environmentalists. Right? Ami gompao je human elephant conflict bahut besi hoi thake. Hoine? Heto situation বহুত বেছি বেয়া হৈ গৈ আছে খাদ্য নাটনি পাদি কৰি বহুত কনফ্লিক্ট হৈ আছে সো এনেকুৱা হাতী বিলাকৰ যেটো প্যাথেটিক কন্ডিশন হৈ আছে এটো ট্ৰান্সফর্ম কৰিবলৈ সক্ষম হৈছে কিছুমান এনভায়ৰনমেন্টালিষ্ট থ্ৰু এ প্ৰসেস থ্ৰু এ প্ৰগ্ৰাম অৰ প্ৰজেক্ট কল হাতী বন্ধু ঠিক আছে
ইয়াৰ বিষয়ে যদি আমি আৰু ভালকে চাম আমি গম পাম যেটো বামুনি ৰিজাৰ্ভ ফৰেষ্ট আছে which is situated in Karbi foothills has become a major attraction for the people who truly love nature and like to conserve wildlife. And thanks to several efforts by a team of environmentalists that has been able to mitigate the perennial human-wild elephant conflict in the area through a unique project named Hati Bondho. Ita jihetu ei Bamuni Reserve Forest to eta major tourist attraction হৈ পৰিছে কিন্তু ইয়াৰ আগৰ সময়ছোৱা যদি আমি চাওঁ তেনেকুৱা ধৰণৰ কোনো সিস্টেমে নাছিলে তেনেকুৱা যেটো কন্ডিশনটো বহুত বেছি বেয়া হৈছিল It is only because of these efforts taken by this environmentalist যে আজি হে particular area to এটা major attraction হিচাপত ৰূপান্তৰ হৈছে ৰাইট আৰু এই এলিফেন্টস সকলৰ যেটো জীৱনটো মেজৰলি তেওঁলোকে শিফট কৰিব পাৰিলে টু এ হেলদি এনভায়ৰনমেন্ট ৰাইট এটা হাতী সকলে আসলে মেজৰ ইস্যুজ কি ফেস কৰে প্ৰথমটো আছে পোচিং কিয় কৰে তেওঁলোকৰ যেটো হাতী দাঁতটো এনেকুৱা কিছুমান সোশ্যাল নৰ্মস আছে বা এনেকুৱা মানুহৰ মাজত পাৰসেপশন আছে যে হাতী দাঁতটো লৈ থাকিলে আঙঠি পিন্ধিলে ফৰচুন আহিব ৰাইট হ্যান্ডেন এটা হেবিলাক কি আছে ন হাতী দাঁতত কেৰাটিন হে আছে তাৰ বাহিৰে কি আছে মানুহে এটা সুপাৰস্টিশিয়াস বিলিভৰ কাৰণে এনেকুৱা হাতী সকলৰ নিচিনা ইনোসেন্ট জীৱ-জন্তু ৰাইনোসৰাছে হওক এই হাতী সমূহে হওক তেওঁলোকৰ জীৱন এনেকৈ শেষ হৈছে right দ্বিতীয়তে আহিছে হ্যাবিটেট লস্ট আমাৰ মানুহখিনিয়ে আসলে ইমান ডেভেলপমেন্টৰ কাৰণে গুটে গছ গছনি কাটি আটাই গৈছে হয়নে সেইকাৰণে এই হ্যাবিটেট লস হৈ গৈছে খাদ্য নাটনি হৈ গৈছে এইটো এটা মেজৰ ইস্যুজ আছে তাৰপিছত হিউম্যান এলিফেন্ট কনফ্লিক্ট এটো ক'বই নালাগে চাও এটা বস্তু চাব এইবিলাক সব ইটো লগত জড়িত হ্যাবিটেট লস হোৱাৰ কাৰণে তেওঁলোকৰ খাদ্য নাটনিৰ কাৰণে য'ত খাদ্য পাব সেইখিনি জেগালৈ গৈছে ৰাইট তাতে আকৌ মানুহখিনি তাতে ইহঁতৰ ঘৰে কাটি মেলি তাতে নিজৰ বসবাস কৰিছে এটা তেনেকৈ কনফ্লিক্ট হৈছে মই কেতিয়াবা নিউজত সেবিলাক আমি চাবই নোৱাৰো ৰাইট পেট্ৰলৰ এনেকৈ বল এটা জ্বলাই মেলি সেই হাতী গাত দলিয়াই দিয়ে কিমান তেওঁলোকক এই ইনোসেন্ট প্ৰাণীখিনিক ইমান কষ্ট দিয়ে তাৰপিছত লস অফ কৰিডৰ যতে ততে ৰাস্তা বনি গৈছে ডেভেলপমেন্টৰ নামত ৰাইট তেওঁলোক এটা অবষ্টাকলছ ফৰ মুভমেন্ট হৈ গৈছে এখন জায়গা পে ইটো জায়গালৈ য'ত তেওঁলোকে মুভমেন্ট কৰিছিলে খাদ্য সন্ধানত সেইখিনি সব শেষ হৈ গৈছে লেক অফ ফুড এটোটো আমি পাতিছোৱে তাৰপিছত এলিফেন্ট ডেথ বাই হিউমেন্স ৰাইট মানুহে এলিফেন্টক আসলে গুটে খেদিও গুটে জুই জ্বলাই দিয়ে কিবা কিবি তেনেকুৱা ধৰণৰ ইনহিউমেন এক্টিভিটিজ সমূহ কৰে সো দিজ আৰ দ্য মেজৰ ইস্যুজ ইয়াতে এইখিনি আসলে ইস্যুজক টেকল কৰিবলৈ বিনোদ দুলু বৰাই লৈ আনিলে হাতী বন্ধু ৰাইট এটা বিনোদ দুলু বৰা হি ইজ আ ট্ৰু নেচাৰ লাভাৰ অফ দ্য এৰিয়া এণ্ড ট্ৰাই টু গো ডিপ ইনটু দ্য ইস্যু এই গোটেই ইস্যুসমূহ কিয় হৈছে কি কথা আৰু তেতিয়া তেওঁ এটা সলিউশন লৈ আনিলে তেতিয়া দীৰ্ঘদিনীয়া প্ৰচেষ্টাৰ ফলত হাতী বন্ধু যেটো প্ৰজেক্ট আনিছে 2018 চনত আন্ডাৰ দ্য লিডাৰশ্বিপ অফ প্ৰদীপ ভুইয়া এ হাৰ্ড ৱৰ্কিং সোশ্যাল worker of that area ঠিক আছে under it he started planting a varieties of plants on barren hills under the Bamuni RF turning it into a large green hill so as to provide sufficient food sources to the wild elephants right তেওঁলোকৰ যেহেতু খাদ্য সন্ধানত য'ত গুচি যায় হিউম্যান এলিফেন্ট কনফ্লিক্ট হয় আদি কৰি তেতিয়া তেওঁ ভাবিছিলে যে তেওঁলোকক যদি প্ৰচুৰ পৰিমাণৰ খাদ্য সামগ্ৰী তেওঁলোকক যোগান ধৰিব পৰা যায় তেতিয়া এই এলিফেন্টস খিনি সিচুৱেশনটো বহুত ভালকে ট্ৰান্সফৰ্ম কৰিব পৰা যায় and তেতিয়া he started planting varieties of plants in this barren hill Bora as a grassroots conservator has been instrumental in changing people's mindset eto বহুত important eto ethics to কামত আহিব right যে এটা মানুহক যদি আমি মাইন্ডসেটটো হলাব পাৰো তেতিয়া বহুত ক্ষেত্ৰত যিখিনি ইস্যুজ আহি আছে সেইখিনি আমি মিনিমাইজ কৰিব পাৰো right and minimizing people's violent retaliation against elephant intrusions he constantly engages with the community reaches out to women youth religious and education institutions and explaining what they ought to do in mitigating human elephant conflict right eto bahut eta important statement hoy ethics ot apuni questions samuhon jodi dekhise enoka dhৰণৰ question bu ahile definitely eto apuni kobo pare He has been associated with many green bodies like Green Guard Nature Organization and till date has conducted over 1,500 awareness meetings, school awareness programs, nature camps and plantation drives with grassroots communities in the fringe forest areas of the Karbi foothills. Alright?
And the team of Hatibondhu has been working on improving the quality of the shrinking elephant habitats by ensuring food security for the pachyderms by planting the fast growing napier grass, right? A napier grass to both honkale grow koribo pare hikini koise jeto broom grass locally known as jaru, tora and other suitable species and rise in the strategic areas as a short-term measure while planting indigenous trees ideal for elephants as long-term measure and rise in strategic location to mitigate the human-elephant conflict. The team has been able to create a natural habitat for over 300 wild elephants, confining them within the projected area. ইমান খিনি কৰিছে এটা আমি দেখিলো যে ইন্ডিভিজুয়াল প্ৰচেষ্টাত আছে কিমান ডাঙৰ এটা মেসিভ চেঞ্জ আনিব পাৰে হয়নে আমি কেতিয়াবা এনি টাইম গভৰ্নমেন্টক দুখী থাকো গভৰ্নমেন্টে কি কৰি আছে আনে কি কৰি আছে একো কৰা নাই আৰু আমি ঘৰতে আসলতে এইবিলাক কমেন্ট পাস কৰি থাকো বাট যদি আমি নিজৰ মাজতে যদি we try to bring the change right আমি নিজে যদি এখিনি we can be the light we can change anything right এটো আমি এটা এসেটো লিখিব পাৰো এখাৰ কথা এটা যদি বায়োডাইভাৰ্সিটি কেন্দ্ৰত বা এনি হিউম্যান এলিফেন্ট কনফ্লিক্টৰ কথা যদি আহে right বহুতৰ মৃত্যু হয় এলিফেন্টস সমূহৰ বা এই এথিক্সটো যদি এনেকুৱা কৈ প্ৰশ্ন আহে তেতিয়া we can mention about this right a হাতী বন্ধু কথা আমি মেনশন কৰিব পাৰিম it is a brilliant initiative by this individual environmentalist right okay and with this আমাৰ সেশনটো আজি ইমানতে সমাপ্ত হ'ল thank you for watching this video আৰু আপোনালোকৰ যদি কিবা ডাউট আছে বা কিবা ফিডব্যাক দিব লগা আছে কাইন্ডলি আমাক কমেন্ট সেকশন জনাবলৈ নাপাহৰিব till then bye bye